Action. Geh mal mit dem Vater. Ja. Kommen wir jetzt ins Fernsehen? Ja. Ganz großes Kino. Achtung, Brücke. Aber das war falsch vorhin. Komm ich jetzt ins Fernsehen, muss ich noch rummachen, aber das war falsch. Ja, nochmal nicht sagen. Nein. Was ist das denn? Okay. Probiere mer's grad noch emol. Kommen wir jetzt ins Fernsehen? Nein. Was ist das denn? Oh. Was ist das denn? Ich gebe mir. Soll ich vom Baum abhängen? Mhm. Ja. Hab noch kein Baum gehört, wo schreie tut. Guck, geh her, geh her. Achtung. Geh her, musst dra horche. Aua. Gehört? Ja, nee, das war der Baum. Mhm. Natürlich. Brot kann ja auch sprechen, ne? Sieht man jetzt auf dem Kika. Ne? Bernd das Brot. Ja, Bernd das Brot spricht auch, oder? Ja. Jetzt bin ich schon wieder am Überlegen, ob man nicht das Video schon wieder übertönen muss, übertonen muss mit Musik. Ja, das ist ganz großes Kino. Ganz großes Kino. Jetzt kommt der Bachlauf. Papa, weißt du, was ich da? Kann ich mal gucken? Baby. Halt, was Wichtiges vergesse. Ich geh mal mich duschen. Genau, mach das mal. Stinke nach Fleischkäse. Genau, mach das mal. Ja, ja. Soll ich meinen Finger da reinlangen? Mach halt. Kannst auch vorne dusche gehen, wenn du willst. Wow. Alter. Kann ich noch mal rein? Das ist warm. Oh, ja. Das ist warm, gell? Mhm. Nicht, hab ich da doch gesagt. Deswegen geh ich jetzt duschen.